Hei, lungdam mahmah ngei. I vekpi in ah hih ci khawm pah ni maw. Lungdam ei, sia siamahte hi zongin ah pawlpi mi khempeuh. Topa kammal bangci dei ta? Lawm mahmahna tawh bangci ding? Sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Tuni tak ang kihel kha thei panteng khut hong lam ni buak guai. Ok, sun ang kihel man lo nasepna tawh. Ok. Ya. Sia Thawng Lam pai deuh, Sia Thawng Lam cih bangbang hi se maw. Ok, tuni lungsim puak zia ding pen bang hiam cih maw. Na sia ei, lungdam hang ei, Sia Piang ahi zongin ah, sia siamahte, ya upate, pawlpi mi khempeuh khangnote a kipan, WM te, Sunday School lamte Topan thupha hong pia hen uh. Tua leh i pai limlimte bangci ding ta guai, i lungsim puak zia dingah, Topa kammal bangci ding, lawm mahmahna tawh bangci ding. Ok, Topa kammal panpan ni maw. Ok, ci khawm ni maw leh. Ok, Topa kammal cite koi tak hi dei ta? Topa kammal cite koi lak kawk ding? Lei khawng kawk veva lo ding maw. Topa kammal cih bang hi lo maw. Topa kammal maw. Ok. Ready maw? Hey, na gete kio kio, kei ready ta ing. Are you ready for the word of God? Yes. Ok, vekpi in ah dingto ding, naupangte zong dingto ding. Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding maw. One, two, three. Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding. Tate bang, zui ding. Tate. Kha bela, kha bela, kha la sai. Oh, mangngilh kha maw. Ok, ok, thei lua he, thei lua he. A lai sai. Ok, ready maw? Ok, khat, nih, thum. Topa kammal lawm mahmahna tawh bangci ding, sin ding, tate bang, zui ding, tate bang, hilhsawn ding. Khatvei lai, Topa kammal lawm mahmahna tawh sin ding, zui ding, hilhsawn ding. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ni le guai. Lungdam ei sia, Topan thupha hong pia hen uh. Inah, tuni tak inah zong mate hon khat hong kibehlap thei man lungdam hang. Inah, tusun a om khateng khut hong lam ni vua le, tusun a om khateng. Ok. Tua leh microphone na pian la, tusun ka ciapteh tua hi cih maw, mi nga inah, kammal khat tang gen ni vua le guai. Tua kei leh, nitak a paiten sunate a ihmu mu a lususu peuh hi inteng ci kha thei de cia maw. Ok. Tusun a ciamteh maning a citeng khut lam. Ok, hia lam zihziah pah le le guai. Ka lai kilamdang i lian ai maw tun. Ok. Khut hong lam pah, khut lam pah vo. Ok, hong ding pah vo, na omna mun vo khut beng ziahziah ding hang maw. A hang pen bang hiam cih leh gah phat kum hi mawk ai cianga tusun a sin tun tua ciamteh lai ci hi ziau maw, gual khat ta hi ziau ding. Khut beng ziahziah nei le guai. Ok, ding vo le, mi nga hi lamah zong a dena. Siamah Niangte. Ok. Ka lai, ka lai. Khut beng ziahziah lai, khut beng ziahziah lai. 10 zong hi dei lai maw. Ok. Gen pah vo le. Na sia ei, bang hang hiam cih leh tua pen sin inah, zui inah a hilhsawn hi pah lian maw. Tusun a ka ciapteh tua hi. Ok, lungdam ei, Sia Khup. Tusun a sinna bulpi pen ah level 1 pan level 2 ah. Level 1 pen Jesu en nei. Level 2 pen Jesu in ong nei. Jesu i neih cianga en nei lo thei, bang hang siatna lamah taisan thei, nei lo thei. Amen. Jesu in ong neih ciangin ah ama deihna bangin nuntakna tawh aman ong makaih, ong nei. Amen. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Jesu ka nei hi cih pana bang ai ta? Jesu in kei ong nei hi. I have Jesus pana bang ai ta? Jesus owns me. Lungdam ei, Siamah Niang. Kumpi a hoih le a gam hoih cih maw, tua tha ngah ing ei. Amen. Kumpi a hoih le bang ci ai ta? A gam hoih. Nang na hoih le kua i dei ta? Na kumpi hoih i mawk ai cia. E hoih zo lote cih le bang cih nai ta? I kumpi Jesu hi nai lo cih nai ta maw. Khut beng ziahziah nei guai, lungdam ei, Siamah. Ok, Pa Thang. Kei bel Greek dan khong bek siam pen ing ina. Lai sai. Menu. Menu. Jesu sungah om suaksuak kilawi lo. Amen. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding a maw. Jesu sungah bang ci ding? Om suaksuak, Jesu tawh kizom suaksuak ding maw. Tua pen tua i bulphuh toto ding a, guai Pa Thang khut betna pia ziahziah ne, guai tua dante pawl dih vo. Sin ding, zui ding, hilh sawn ding. Ok. Ya, Pa Tuang. Menta pa tu sun. Gunkuang keh. Gunkuang a keh cianga a tui bek baw lo ding, hu masa ding, tua ciang a tui baw ding. Tu suna ka ciapteh maw. Na sia luai, Topan thupha hong pia hen o. En pen a tui bek lakhia ina bangci, a gunkuang hu lo i ciang paina mah pana a tui hong pai veve den e maw. In tua mah bangina, tunina ei tampi tak a hu hita maw, zingsang ina, sun ina, tuni tak ina, khut beng ziahziah ne guai Pa Tuang, Topan thupha hong pia hen o. Ei, mai. Hello. Ok, hello. Pa Khanpi. Tampi hong gen ning ci leng, tampi om ina, ai gen le lo, gen le lo. Tom ci kinang gen ning en dena. Gen ziahziah lai. Pi dong gen ina, U Tuan dong gen khin ina. Jesu in ka nei hi, level 1 maw. Jesu ka nei hi le, level 2 ah, Jesu in kei hong nei hi. Jesu in kei hong nei hi, tua le, gunkuang tui. Suakkhia ding maw, a kei le hu ding maw, a cih tua. O gen in cih ni men tua, tom cikin tua gen ding ei sia. Lungdam ei. Lungdam ei. Khut betna pia ziahziah ni ei guai. Pa Khan. Topa thupha. Na sia ei. Tua le tu suna i gen nai lo. Ken gen nuam ei citeng khut lam ni vo le. Tua lo phawk kiukiau citeng. Om hiam? Ok, ka lai sai Pa Pau. Thei lo kalin na pil kiukiau ve taw. Na he, na pia dih aw guai. Hi tak a maw, lai sai. A dangte zong maw, ok. Na sia ei, a pen bang ai ta. Tuni sin, tuni nuntakpih kilamdang pah i zen ai maw. A ni, a ni a hi hanan ni dia. Thawhbat. Sawhbat, sawhbat. Thawhbat Christian maw. Na sia luai. A pualamah a hoihna kibang, a hiang a sungah a muatna om thei, a limcina om thei teh. I pua zong limci ding, i sung zong limci ding. A sung muat lo ding. Amen. A sung muat Christian hi lo ding maw. Tua khit teh a tang gol lua sang zong a tang neute nek ding tam zaw. Ok. Lungdam ei, Topan thupha pia no. Ei, hua lam om lai, hua lam om lai, ka lai sai, thawhbat Christian mate. Ei Kawlgam lamah khat pen bang kicisak hiam cih leh, thawhbat thum vei na cih leh, na cih theih leh 5000 ang kipia ding, ci a mah zong hanciam sam. Thawhbat, thawhbat, sawhbat, ci khai ciang ngah nawn lo e maw. Sawhbat Christian maw. A sung zong hoih ding, a pua zong hoih ding. Khut betna pia ziahziah ne guai, WM lam pan, a lai sai. A kikhum cip tu le. Na sia ei tua. A kikhahkhia tu. Kho do, kho do tua lian maw. Ok, na sia lua ei, a kikhum cip tu le a kikhahkhia tu maw. Fake freedom le true freedom. Khut betna pia ziahziah ne guai. Ka lai sai, na pil kiukiau maw ko ci. Na sia ei maw. Tua le, tuzan ang kihel thei pan teng khut hong lam ni vo le. Okay. If you were not here this afternoon, but you just came here this evening, would you please raise your hands? Okay. All the kids maw. Thupi luai tua pen maw. Okay, all the kids. Those who were not here. Are these sheep that are in the sheep pen free? Yes or no? No? Okay, bang hanga free lo? Why do you think so? Kikhum maw. Okay, tua le tun, hi tak pana a taite le, a free hia le, tu suna. Is he free now? Yes or no? Tu suna, tu tang kihel khate, kihel pante, i taka pen, i tu, tai khe tai cianga, free maw free lo? Hi pen Baba Black Sheep maw, Baba White Sheep? Baba White Sheep nupi pawl thei maw, a la pen. Tu suna i hi gen pen bang hiam cih leh na tai sim ai cianga. Tune a free ta hia? Koici ta? Bangin ne dih ta? Tu in ne ding, tu in ne maw, ai kei le ngian ne. Tu in ne zo lo cia, ngian ne. Tua ahih manin ah, tu pen bang hiam cih leh, a cingpa omna mun bek a free hi ci maw. Okay. Tua ahih manin ah, tu suna i gen pen bang hiam cih leh, fake freedom le true freedom mate. Suahtakna man le suahtakna a tuh ci maw. Tuni in ah a ban paisuak ni in ah. Tusun a i gen maw. Tusun a pen bang tawh tawp i ta, Barnabas tawh tawp a hia guai. I thei lai hia guai, Barnabas i hihna nam thum bang teng. Mi hoih mahmah. Bang nei, upna nei, bang tawh kidim. Kha Siangtho tawh kidim mate. Ei pen upna nei, a hiang a hi phangphang ci dan e maw. Upna nei na hi phangphang hia Barnabas pen, hi phangphang lo. Upna nei, bang teng ai ta. Kha Siangtho tawh kidim, mi hoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim ci ven maw. I thei lai hiam guai, bang hang a amah tua ci hiam ci i et tak ciangin ah, Pasian in ah amah tuam it deuh ci bang hi lo. Hong itna kibang in ah, ahi hang ama i nuntakna sungah amau tua hehpihna sungah na khangto. Tua leh tua ma deuh in ah, ci ni, Dorcas en kik pak ni maw, i vekpi in ah. Tua bel amah pasal hi ven Barnabas ci kha ding maw. Ahi hang tu in ah Dorcas pen numei maw pasal? Numei maw, ok, Dorcas in ah en dih ni. Dorcas in ah a pa le a upa sun mate. I cihnopna ah Rom a lian 8 a neu 28, 29 ah Topa Jesu pen thu um mite lakah a upa pen a cih mah bangin ah tuni in ah, Dorcas tawh kisai in ah 36na simkhawm ni. Joppa khua maw. Ready hiam? Okay, one, two, three. Joppa khua ah Pasian thu a um Tabitha min nei numei khat a om hi. Tua nu Greek min pen Dorcas hi a, sakhi a cihnopna ahi hi. Tua nu a tawntungin bang ci ai ta? A hoihin gamta in mizawngte a huh hi. Tua thu um a cihna ah tusun Greek pau tawh i gen martyrs. Martyrs pen a sin nungzui cihna pen Mate 11na ah a Greek pau ah i thei lai hia guai, bang no ci ta? Mantano, mantano, mantano tawh i ciapteh lian pen bang a cihna hi ta, mantano pen learn from me. Jesu kiang pana a sinte pen nungzui kici hi. Jesu pen honpa beka a nei hi loin bang donga nei ci ta? Sia le etteh le coach. Mate, a hoih penpen nei ahih manin ah, tua ah aman thu um mi bek hi loin ah nungzui mi ahih manin, amah pen bangci, a tawntungin bangci? Hoih hi lalai, a tawntung hoih a bangci? Gamta. Zingsang beka hoih maw? Hi lo, suna zong hoih. Nitaka zong bangci? Hoih. Tua khit tak ciangin ah guahzuk laitakin ah zong hoih. Tax return ngah laitaka zong hoih. Hi lalai maw, tax return ci a pasal tawh kitawng ziahziah ci bang om nawn lo maw. Tua khit takte bangci, a gim laitaka zong hoih. Zingthawh cianga zong bangci? Hoih. A tawntungin a hoih in gamta in, mate, she was always doing good and helping bang? The poor. Mizawngte bangci? Huh. Tua leh bang dinga en, ei pen a hoih zo lo cin, ahi hang Dorcas pen bang dia hoih zo ai ta? Bang dia hoih zo? Amah pen thu um mawkmawk hi loin ah, ama i nipiah a coach pen kua? Jesu, Jesu ki-uksak, Jesu kihilhsak, Jesu cihcih mangaih cianga Dorcas pen bangci? Hoih. Eimah bangin ah bangci ai ta? Hehpihna level 1 ahi hotkhiatna, ahi a guai, hotkhiatna Dorcas tawh kibanga a sang hi ve. Amah zong eimah banga mawh nei. Ahi hang amah level nihna na kahta in ah, amah pen bang senna na tung ta? Disciple. A sia kilaih, a sia kua? Jesu na hisak ta. Ei pen hotkhiatna ngah, na mawhmawh phial zongin na gupna tan kei nite ci mawk i cianga i sia kilaih hia? Kilaih lo. Tua ciah Dorcas pen a mawk hoih hi lo. A coach, a nipiah a hoih man ahi ve. Ama nipiah kua? Jesu. Na gete ke cio guai. Nang le kei zong na ci o. A mawk hoih zawh lo hi lo. I nipiah laih lo. Hi le lai. Khut beng to mama to sia sia. En pen. Ha, ka ut ut ka gamta rang. Ka hehpihna kicing hi cin tua lamsang a pai e. Tuni-in ah tua hehpihna level thum, kal thum dong i suan ding tua thusim khat tuni-in ah gen nuam hi hang. Tua le Dorcas bang dia hoih, gupna a sang veve bang dia ei hoih loin, bang dia amah hoih? Amah, aman kua na zui? Jesu na zui. En kua zui? Ei lungsim mah zui. Tua manin ah en zong Jesu zui in ah, Jesu kipuahsakin, Jesu kumpi in ah nei leng ei zong i hoih zo dia? Hoih zo ni maw, hoih zo lo ding? Dorcas bel puah zo in cin. Papite khut lam dih ve ua le guai. Dorcas bel puah zo in cin, ka zi bel puah zo kente, teisun zong a ci om hia? Zo zo kente, Topa Jesu. A pa ta un ah, Pasian tawh cih bang om lo ve. Pasian a haksa om hia? Om lo. Den a la sa mete worship team den bang ci. A piang thei lo om lo. A om nai lote a omsak. A piang thei lote a piangsak in. Papite aw, na zi zong bang ci ding? Puah zo ding hi. Na zi dong lecin ei zong a kigo, nidang, sun tawh zan tawh a kigilo zo den hi sam keng ci ci hi ve. Amau zong khawl hun khat a ngom sam ding hi. Tua le. Amen. Khut beng Topa pahtawi ziazia. Ok, nupite khut lam leuleu dih vo guai. Nupite khut lam dih vo. Tun dena i gen Dorcas a hoih mana mah bangin ah, tu sun a kua ta hoih a cih? Barnabas hoih ci ve. Bang teng tawh kidim ci ta? Khatna bang? Mi hoih mahmah. Nihna bang? Upna nei. Tate bang? Kha Siangtho tawh kidim hi zen ahi ve. Nupite khut lam lai vo, khut lam lai vo. Barnabas a puah zo Pasian in i pasalte a puah zo diam? Puah zo ding, puah zo lo ding? Tua online a kitot ngiat pen ka pasal uk hin khek zo kente cih bang dia? Om lo hi mawk e maw. Lai Siangtho sanga, Iran te kikapna peuh uk zaw i cia kikhel zo kente cih bang hia? Om lo hi mawk maw. Ka papi uh bel piang kei kheng lua cih bang hia? Om lo. Pasian puah zawh lo diam hia? Om lo. Tua ahih manin ah tuni-in ah i vekpi-in ah confession bawl ziahziah dih ta. I vekpi-in ci khawm ni le, Dorcas banga. Khat, nih, thum. Dorcas banga. A ngaih thei thei maw? Khat, nih, thum. Dorcas banga Topa Jesu hanga a tawntungin a hoihin gamta a, mite a huh den. Ei lakah zong bang ci ding? Ki-om ahi ve ci ding a tungah maw? Khatvei. Ki-om ahi ve. Tate bang niamsak lai ding? Om ahi ve. Tate no kawk ding? Om kai ve. Tate bang? Om nai ve. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding maw? Tusun a bang ci ta? Zahpih kawk se lo ding ci ve maw? Zahpih kawk lo ding, om nai ve ci pongmawk ding na. Eng ko nai lo, Jesu min tawh la ngiat. A hang bang? Dorcas a puah Jesu pen nang zong puah zo ding Jesu. Amen. En pen Jesu pen bang bek a la, mawhna hong puaksak bek a la in hong puah zo ding a mu lo e. Ci vo guai, na Jesu in, na ci vo. Mawhna tang hong sihsak bek hi lo. Nisim naisimin Dorcas bangin mi hoih dingin hong puah nuam den hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah nei guai. Papite i um hia guai? I zite pen Dorcas a bang thei dia a tawntungin. Hangsang tho zo den sam lo dia tua kipan maw? Dorcas banga zingsang tungah zong Topa min phat. Sunah zong Topa min phat. An huan takte zong Topa min phat. Hi zen ahi ve. Biakinn a Pasian a phat dan uh le inn a Pasian a phat dan uh kibang dih zen ahi ve. Tua kipan a pen bang ci? An huan tak cianga Topa min phat kawma, lam kawma an huan dih uh ta. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi hang mate. Tuate naute zong maw? Nupite khut lam ve ua le. A lai sai. Nung zui ua le. Naute lupkhuan ciang zong Dorcas mah ka banga, ka lungduai-in ka aw a nem mahmah hi. Zingsang naute sangpai kuan ciangin a zong ka maitai a, ka aw nemin Topa min phatsa-in sang ka kha den hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah dih ta ve. A hang bang? Amen. Ei a pawl pen bang ci thei ta. Lumun i cih takte hong tho in kimawl ta dih mawk phot aw maw. Tua takte nute bang ci. Ka laisai Topa hoih ei ci a lum ziahziah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hiang maw. Tua hi lian ahi ve. Tua hi ciangah tuni-in ah Dorcas bangah maw, i standard pen ei a pen bang, ei a hoih zo lote cih tawh kipanin Jesu sang khinin bang tawh tawp veve. A hoih zo lote tawh tawp e. Tua leh hih pen ken koi pana kong lak, Chicago pana kong puak maw leh, hi lo. Zui ua leh Sawltak a lian 9, a neu 36. Lai Siangtho pua i meh guai. He, a pua teng khut lam. He, na khut beng lam kei, Lai Siangtho taktak hong lam. Ok. Hong zong pah dih ua leh a om hiam, en photphot in ne guai tua pen. Pawlkhat op tuak pha lo e. A hoih zo kuamah kiom kei cih tawh kikhum den e, kiza den hi lo. Tun i standard ngiat pen bel a hoih zo lote ci mawk in, ni thum tentan hi in a tawpna bang a hoih zo kiom kei cih tawh tawp e. Hoih zawh loh nang tentan piak kul lo, a hang bang a hoih zo lo khin lua. I tel diam? Amen. Tua leh Dorcas Pasian le ei Pasian kibang maw, kibang lo? Kibang. Dorcas hehpihna san le ei san kibang lo maw? Kibang. Ei Jesu le Dorcas kibang maw, kibang lo? Kibang. Ei Kha Siangtho le Dorcas Kha Siangtho kibang maw, kibang lo? Kibang maw, kibang lo? Kibang. Tua leh Dorcas bang dinga Kha Siangtho in a puah zo a, ei bang ding puah lo? I up loh man hi lai ve. Ei bang dia ki-um? A hoih lo dia ki-um. Lai Siangtho in bang ci, na up bangin piang ding hi, hi pah le lai ve. Tua hi cianga hong zui ua leh Dorcas a hoih a a puah Jesu in ah kei zong hong puah ding hi. Kumpi hoih in a gam a uk hi. Ok, ZIV le Tedim Lai Siangtho maw? Microphone tong pia ua guai. Tua hi kei leh hih pen a kisim mun lo Lai Siangtho khat ahi a guai. Kisim mun lo. Ei a pen bang ahi ta, mi khempeuh mawh a Pasian maipha ngah ding kisia hi den kei. Tua hi nawn sam lo maw? Rom a lian 3 pana ei lengkhia to ta ding. Amen. Ok, kuan simsak ding, Tedim Lai Siangtho tawh. Ok, Siamah Niang. ZIV ahi zong ZSV a nei kua? Phone pan zong sim thei. Tun leng to ding maw, bang hiam cih leh tuni hehpihna level 3 en nuam ih manin ah tua i tel mahmah kei leh. Joppa khua-ah Pasian thu a um Tabitha min nei numei khat a om hi. Tua nu Greek min pen Dorcas hi a, sakhi a cihnopna ahi hi. Tua nu a tawntungin a hoihin gamta in mizawngte a huh hi. Amen. Tua dong simna pen Lai Siangtho bang mun pan ahi ta? Sawltak a lian 9 a neu 36 maw? Tua hi leh Dorcas hoih hi cih pen kei phuah tawm maw, Lai Siangtho gen? Ok, khut beng Topa pahtawi ziahziah ni guai, hehpihna tawh zui ua leh Dorcas mawh nei mi a hoih a a puah tua kumpi Jesu in kei zong puah ding hi. Um maw, um lo? Um. A hiang ei bang dinga ki-um, a hoih zo lo dia ki-um. Lai Siangtho in bang ci, na up bangin piang ta hen ci le lai cia piang le lai ta liak guai. Khut beng Topa pahtawi ziahziah phot dih deh guai tun. Barnabas a sim lai ni maw le? Barnabas a pen Sawltak a lian 11 maw? A neu 24, Sawltak a lian 11, 24 sim lai ni. Tua khit takteh bang hanga amau hoih a, ei tua level a koici kah ding? Level kah nuam e ci teng khut lam ni ne guai. Lungdam ei, Topa thupha maw, tua teng khempeuh. Tuni pen bang hiam cih leh a pualam pana kigen lo ding, Lai Siangtho sung lian pana kigen ding maw? Kuan mu? Ok, Siamah Niang mah in maw? Na pia leuleu vua guai mai. Sim zihziah ding mawk ahi ve. Tua kei leh ken hi dei leh, hih peuhmah Chicago pana bawl hiam ci kha leu ci. Hi lo, Lai Siangtho sungah om hi na ci vua guai. Lai Siangtho sungah om hi. Sawltak a lian 11 a neu 24. Barnabas pen mi hoih mahmah, upna nei-in Kha Siangtho tawh a kidim mi khat ahi hi. Mi tampi in Pasian a um uh hi. En a Kha Siangtho muang bilbel, upna nei bilbel, a bang sang lo. Mi hoih mahmah cih pen sang lo e. Tuni Barnabas a hoih a bawl Pasian in kei zong hong bawl thei ci teng khut lam. Ok, khesuk ding. Barnabas midik a a bawl Pasian in kei zong hong diksak thei a ci teng khut lam. Ok, tua leh vekpi-in a confession khat vei bawl leuleu lai ni maw. Ka lai sai nuam ve om mate guai. Barnabas bangin maw, i vekpi-in khat vei ding to photphot ni guai. Tua dintohna pen Jesu min tawh kipsakna i sak ngiat ding maw. Ei a pen hihte sim ngei lo i cia, mihoih khat zong om kei cih khat tawh dik ding leh maw, Topan hong bawl pha hen cih pen i standard ah om ngei loin, a dik kuamah om kei, a gilo zong om kei, no zani hoih zo maw, hoih zo maw cih tawh hi lo zaw dingin. Amen. Kumpi hoih in a gam bangci puah ahi ve. Topa na hong puah toto ding. Inn lei takteh maw, hiah lawmsuanpi bangin ah inn hong zuak takteh a lui khat hong zuak kha ding. A kizen le a bel innteek khatin a leina munah tuni bang puah ding, a lupna khan hong puah ding. Tuni bang puah ding, a anhuan buk hong puah ding. Zing ciang bang puah ding, kisilna hong puah ding. Hong puahpuah le a veka hoih suak ding. Tua mah bangin ah Topa Jesu Khazih hangin ah ei hehpihna tawh hotkhiatna i ngah khit takteh Topan hih i pumpi le zongsatna mahmah hong puah ngiat ding hi. I Jesu neih pen hong puah zo lo Jesu kinei hi lo a, Barnabas a puah Pasian in nang zong puah ding a, na kha level hong sang ta ding hi. I vekpi-in ah upna tawh pulak ni le khat, nih, thum. Barnabas bangin ei lakah zong mihoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim bang ai ta. Ki-om ai ve, i vekpi-in ci ni guai, ki-om ai ve, tate, om ai ve, no ngiat na ci uh, om kai ve, tate na giate khat kawk ding, om nai ve, khat vei lai. Barnabas bangin ei lakah zong mihoih mahmah, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim, ki-om ai ve, om ai ve, om kai ve. Tate bang, i giate zong om nai ve. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. Ok, i vekin ah tuni le guai. Ka lai sai. Tua leh ei bang dinga, mate, Barnabas te hoih napi in ei bang dia hoih zo lo. Tu sun ah gen khin ta. Bang ci ta? Dawikhawi Khristian khat a hoih zo dia? Hoih zo lo, hoih zo lo. Bang a dawikhawi Khristian hoih lo? Dawi in ah amah uk, mate. Tuni-in ah ei pen dawikhawi Khristian pana bang ding ci ta? Dawi zo Khristian ding. Koici zawh ding i hiam cih maw? A zo le a zo lo en pak leng hi takah i vekpi-in sim to lai ni le, gah tampi a gah Khristian. Simkhawm ni maw, i vekpi-in ah. A thak sitset giat, khat, nih, thum. Nuntakna thak, hihna thak, ngimna thak, vangliatna thak, standard thak, level thak, gah tampi a gah, champion thak, Khazih tangmi thak. Hih champion cih takte mi tawh kilai ding cihna hi lo in, na sunglam gal pen nang zo ngiat ding. Amen. Sunglam gal pen zo ngiat ding. A pualam bekah maw hi lo dingin ah, tuate nang pen Khazih tangmi dinga gah tampi a gah ding. Nuntakna thak, hihna thak, ngimna thak, vangliatna thak, standard thak, level thak, gah tampi a gah, champion thak, Khazih tangmi thak. Zing ciang sun ciangin ah hih limet mahmah ding hi ve cih maw, tua introduction khat hong paipak nuam ing ei. Hih a thak vive tawh a nungta nuam teng khut lam. Ka lai sai. Hih leh dawi in a mun ngah nawn lo ding maw, tua pen zing cianga suna i lesson ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua leh old level le new level ah i nuntak takte kua nungta hiam? Old level i cih takte piangthak khin napi in ah bang ci hiam cih leh Jesu a ki-uksak nai lote in ah leitung mit bek tawh nate mu in ah a sia lam tawh muhna bek tham lo in ah giautau lungsim. Gentehna in ah mi khat in ah inn hoih khat lei leh Topan kei a ding zong pia thei hi cih lamsang hi loin a inn hoih a bei dan khat a mu in haza pah. Maw, hih teng pana zi samte bang ahih leh bang ci? Khat va pai dildel in zi va nei leh a mel hoih penteng a kituah khin dana tuat pai cianga hazat dia tuat. Ahih kei leh Nissan company a na vang va sem leh khat i khasum a khan mu leh a tua zan ihmu thei lo. A lungdampih lua i khol lon bang ci ta? Kei a khang lo cia a haza lua hi zen ai ve. Ei sua tua bawm lo mai khut beng ziahziah ding hiang. Zang maw. He, tua. Ahi hangin ah, new level ten Lai Siangtho i muhzia, Pasian zia tawh mu in ah, Khazih lungsim puakzia. Nihna sim lai ni, nihna thupi penpen sim lai ni. Old level ten bangci, haksatna pen banga mu, lungkiatna a nei. Haksatna i tuah sim. Tua hang a tu sun a i gen bang ai ta. Nipi ni sim bang tawh pai, van gik tawh pai. Van zangsa, ciah. A nipi ni kik te bang, van gik hi leuleu. Ciah, van gik, ciah, van gik, ciah, van gik, ciah. Ahi hang, new level ten bangci, nambat nihna sim pak ni. Haksatna pen lungdamna a mu thei ta. A lai sai. Haksatna pen banga mu thei ta, lungdamna a mu thei ta. Tua pen koi pana kila, James pana kila maw. James panin ah a kila hi na, hih en pak ni na. A dangte zing ciang sun en to ni na maw. Tuni pen hehpihna level thum en nuam ih manin ah. Sanggamte aw, simkhawm ni leh. Sanggamte aw, thuaksa a tuamtuam na thuak uh ciangin bangci, lungdam nadingin na ngaihsun zaw un. Tua bangin na upna uh hong kize-etna bangci, na thuak zawh uh ciangin na kipna uh hong kilangsak ahihna thu na thei uh hi. A kisam bangmah om loin a cingtak na suah theih nadingun na thuakna uh hangin a tawntungin na kipaisuak nadingun bangci, na ngaihsun un. Lai Siangtho muhdana mu thei. Haksatna tuah le zong, hih pen Topan lampi hong honsak bek tham loin hih tungtawnin ah Topa minthanna muh nang hi. Gentehna, Johan sungah mittaw khat om e. A nungzuite in bangci, kua mawhna hiam? A Topa Jesu'n bangci, a pa mawhna zong hi kei. Bangci ai ta, nahtang to lawk, a nek man zong hi kei, tua bel om ken maw Lai Siangtho sungah. Bang ai ta, Pasian minthanna a kilat nang hi. Tua hi ciang nang na tuahkhak khempeuh banga mu ta, spiritual test, kha laivuanna mu thei ta. Tua sen dong i pai theih teh new level Christian hi ta. Tuni-in ah tua sen dingin ah i pai theih nangin cih tua tawm a gen nuam hi hang. Tua hi leh level 1 le 2 ah maw, tawm khat nawh paipih in zing ciangin ah en kik dih manin. Level 1 sim dih ni le guai. Ka mawhmawh hangin Jesu'n hong it hi. Man lo maw? Man lua, level 1. Level 2 ah bang, Jesu'n hong it in, hong it ahih manin ka mawhna ka taisan ta hi. Mawhna bangci, ka taisan ta hi. Koi level sang zaw? Level 2 sang zaw. Na gete na ci uh ai, nang koi level? I tukhawm thei lai mah diam na ci uh. Okay. Ya, lawm suanpite na ki-en lian ei, na koi level hiam maw? Level 1 pen ka mawhmawh hang, ka gitloh hang Topa'n hong it mahmah lel hi. Ahi hang a level 2 pen Topa'n hong it ahih manin gitlohna ka taisan a, itna tawh kilaih ta hi. Amen. Level 1 pen bangci, mi ka muhdah hang vantung gam tung lua mahmah ning. Ahi hang a bangci, level 2 ah vantung gam tung ding ka hih manin muhdahna ka sungah thawl lo hi. Hong ci uh leh, muhdahna pen ka sungin zo nawn lo hi. Mawhmaisak lohna pen ka sungah om dingin kilawm nawn lo hi. Tua leh tua level i kah theih nangin ah bangteng om hiam cih leh, tu laitakin ah a thang vangvang hehpihna nam thum en pak ni. Khatna, hih tawh khum ni maw, tuni-in ah. Hehpihna masa pen ah bang hiam cih leh, saving grace ci-in ah. Zui vua leh, saving grace. Hotkhiatna, hehpihna. Tua teh nihna pen sanctifying grace. Hong siangthosak hehpihna. Hong hilh hehpihna. Number thumna pen serving grace. Hong semsak, hong thahatsak hehpihna. Bang hang hiam cih leh tun, ci ni, sia khat hong pai, bangci ding, Topa ding bangci, hanciam ding hi hang. A den cia sia khat hong pai leuleu. Ei hanciam zawhna om peuhmah lo, Topa hehpihna tawh hong kipiasa ci mawk ahih ciangin, A koi sia mang di a, koi tai maw, koi a he, koi tai kei ta, koi sia man zaw ding. Hi mai ve, a masa ken, tua dan ding ka sak le na hi lo. A masa pa bel hi lo ngelngel ding. Zuau mel ka sak pian ci mawkmawk hi a siate ban gen, a nektai mahmah zong om veivai ken, American lan khong peuh suang peuh ci mawkmawk in. A tua na hi lo zon tun. Tua hi leh hehpihna tawh, sianthona tawh, hanciamna tawh maw. Tua hehpihna sungah hong zui leh hotkhiatna, sianthona, hanciamna. Khatvei lai maw. Bang hi ta? Hotkhiatna, sianthona, hanciamna. Tun behlap ni. Hotkhiatna, hehpihna maw. Hotkhiatna, hehpihna, sianthona, hehpihna, hanciamna, hehpihna. Na za ngei maw hanciamna, hehpihna? Za ngei lo, a kilehbulh a kigen e. Hia guai. Tuni a kilehbulh loh zia gen ning hi ve. Za nuam teng khut lam. Am pilpial mah leng nuamsa ci teng khut lam. YouTube a khat mek. Topa dingin a hanciam ning ci le sa deihna nial ding. Hi leu len bang ci, Jesu nong zawhsak sai ve aw, na ut bangbang na om zongin ah, Topa in ah hong maisak, hong it lua kisa, hong nungdelhdelh hi lel ve aw, ci lel. A den ciah khat hong leuleu. Hi lo hi, tua na nuntakna pen Kha Siangtho in deih lo hi, ci leuleu. Ahi lamah leuleu ten bang ci, bangbangin na om zongin Topa maipha ngah pa hi teh ci, a veka kitukalhsak mang e. Lai Siangtho pen a kitukalh hi zenzen lo in, en i koih theih loh man ahi ve. Khatvei ka siate hon ci nin. Mikangte bel ken ei mi mah in a min bel gen dah ni in ah. Amazon pan bang vaikhak uh hiam cih leh sabuai vaikhak, sing sabuai. Hong lemlem uh e. Hong leplep takteh mun khat valsak uh. A sing. Singhat hong lan hong tan uh. Singhat lan a tan uh ahih ciangin bang ci, a den ciangin lem tuan lo. A lim a et uh leh nuai kikhia lei ci-in ah a sabuai khempeuh bang ci, pai. Amazon pana lepsang kipaite tan ding khawm lai hia? Om lo hi ve, en nong tua dan pian khat mah. Lai Siangtho sungah i deih loh pawlkhat om. I tel dek huai, i sim ngei loh pawlkhat om. Lauhuai mahmah hi ve. Tun gentehna ci pak ni. Hi takah nupi nih maw, a min bel gen kei ni in ah. Kum thak ciang bang sawk na uh a le? Lai Siangtho kisawk e maw. Nu Niang in Lai Siangtho sawk. Nuam lua hi ta. Sia, sia, sia. I Lai Siangtho ngah bang ci, i kisim thei dia maih tawh. Na khawl phot, na khawl phot. Nu Lun in sawk leuleu. Sawk ciangah bang ci, Nu Niang in, nang bang ngah na, nang bang ngah na, kei a hoih peuhmah. Nu Niang in, Khup Lian. A mai a tai pen bang ci, hong mai mial lian e. Kum thak sanpiuh zong ne loin bang ci, nuak ci hiam? Tua leh Nu Niang in ah koi pana sawk? Biakinn pan mah sawk, bang ngah? Lai Siangtho mun ngah nuam. Nu Lun in zong Lai Siangtho sawk, Lai Siangtho mun ngah bang? Heh. Bang hanga khat nuamin khat heh hi dei ta? Bang nam sawk khai dei ta hih pen in? Na daupai ding hi cih piante maw, sawk khai cia nuam pian maw. Hih lamah pen in bang sawk khai ta? Nang tua mawhte bang ci, na maisak in cih lam pian sawk khai cia bang ci ta? Heh e. Tua leh Lai Siangtho pen koite ei a dia hoih hi mawk ding a? Hoih maw hoih lo? Tua leh khat gen lai ning e. Restaurant a pai ngei teng khut lam. Ok. Restaurant na pai tak uh teh sabuai thu ten bang lak ai ta? Bang teng kingah maw? Kawlsai na pai uh teh bang teng kipia ai ta? Cia zan to. Khau suai caw bang hi teng lai, bang teng lai ta? Hih teng, hih teng na ne diam ci-in ah sawm bang ai ve. No bang ci? A vekin ne nung e ci a? Bang zah teel? Nang deih teng teel maw. A hiak guai. Siavuante kiang na pai tak uh teh, Zatui nam ngang pian bang ci. Siavuanten hih nga lak pan na deih penpen teel in ci a. Ci maw ci lo? Ci lo bang ci. Hih teng na ne o ci. Bang hanga sabuai thupan 10 hong genin en khat le nih ei deih bek teel? Kisam sa lo. Ai dia guai. A vekpin ne miamai le cin bang ci ding? Gilvun sa kei din bang ci ta. Kawlgam pana i wanset vaikhak teng kita lo din. Tun zong tua tawh kilawm ve te ci nong in nipi ni silh sawm le bang ci na ta lo ai cianga. Pai pe pasal ten bang ci puante bang dia sawt ci cia ci le bang ci ta. A sawt nuam i sam lo mate. Tua tawh kilawm te ci khat pen sa hiau nong tua silh nuam. A hiang la na khang khin hi na ngai cia. Hei! Tua i leh phot zezen maw? Tua mun san takah sabuai thupa i gen 10 lakah kuan a hoih pen thei, a lim pen kuan teel, nang teel na hi ve. Siavuanten zatui nam ngang pia inah a eng tawh, a kang tawh, a ua tawh, a seng tawh ci di. Tua khitte bang om lai, a blue. Tua lak pan siavuanpa ken maw blue khala deih in tua bek na ne ning ci bang om hia? Bang hangah a vek a ne? Dam nuam. Tua leng dong ning ei. Lai Siangtho pen sabuai thu weihthate i maw, weihthate i an sai dana koih ding maw, ngaihsut ding maw, ahih kei leh siavuante i hong piak dana a veka hoih hi ci ding. Takpi maw? Tua hi cianga Lai Siangtho kei deuhdeuh, kei deih deuh ci bang om lo dih. Tel diam? Na gete na ci uh koi, nang deih loh deuhdeuh teng na ci uh. Na kisap hi zaw hi. Khut beng Topa pa. I deih loh deuhdeuh teng maw? Ok. Tua leh hehpihna sungah bang teng om? Hehpihna level 1 pen hotkhiatna hehpihna ci nei guai. Hotkhiatna hehpihna. Level 2 pen bang? Hong siangthosak hehpihna. Thum pen bang? Hong hanciamsak hehpihna. Khatvei lai. Hong hanciamsak hehpihna. Pawlkhat bang heh nuam de. Zang ei keng bang hiam? Gen ci lai de maw? Tun en pah dih ne guai, ka laisa ei pawl kisal tihten maw? Tua tawh khum ding hiang ei tuni thukhupna maw? Tua hi kei leh pawlkhat in hanciamna kigen lian le bang a mu? Thukham a mu e. Tun tuni a hih loh zia maw, tawmkhat gen pak ni nah. Microphone tawh khat in hong simsak dih uh hiam? A Lai Siangtho maw? Bang hiam cih leh ken hong sim leng um kei kha leu cin. Hi zen he. Ok, hehpihna level khatna maw, microphone tawh kuan simsak ding? Microphone na pia uh, microphone na pia uh. A puak selsel khat in simsak dih uh. Ok. Sia Thawng Lam maw? Mama puak selsel a hia. Pau niahniah hia. Ok, bangbang ai bial zong maw. Simkhawm nei, Sia Thawng Lam in hong makaih hen o, Sia Thawng Lam makaih hen o. Hih pen hehpihna level 1 maw. Giatna note upna cihna pan maw. Ok. Hello, hello. Kizuisak ding maw? Hello, simkhawm ding ci ding na vekpi uh maw. A sim lo om lo ding maw. Khat, nih, thum. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselh nading uh a thu om lo hi. Amen. Hih a deih lo i om hia? Om peuhmah lo i vekpi a, bang hang? Hanciam ding kul lo a cih limlim nak leh ei a dia amen hi pah lian e. Hampha hi lian e. I neu lai a hampha i sakte ci ni. Mi nih, Zaua le Puia ci ni maw? Zaua minpi bang ci ta? Lal Than Zaua. Puia min pen bang? Than Ro Puia ci ni. Amau tegel tan 10 lai uan, Zaua in pen lai sim cih taka sim, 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 sim. Puia in pen lai sim vet lo. A hunte lai etteh. A nih tuak ua bang ci, a simpa zong ong A etteh pa zong ong kua hampha tak ei kici ei ta. Zau a maw, Zau a a hanciam pa maw, ahih kei leh Puia a etteh pa. A etteh pa ci teng khut lam, nidang a lungsim maw, kai ka su, a etteh pa hi ve maw, hampha hi a, hampha hi ve. Ahi hang tua tegel na inn veng ah hong om lian leh lai hong tungte kua na lak ding a? Kua lak ding? Zau a lak ding na hi maw, Puia na lak ding a? Lak lecin a lum a let ang khiatsak ding ve. En pen bang hiam cih leh i neu tunga kipan a changkhu seidat pen maw, Kawlpau ah changkhu seidat ci-in ah sem lo-in ah ngah ziau cih bekbek pen tha ngah e. Bang hangah Pasian in ah hih hotkhiatna hong pia hiam cih leh en sem zo ngei lo ding, thalawh zo ngei lo ding ahih manin ah Pasian pen, Pasian Tapa pen leitungah mi bangin hong piang in ah thukham i deihna khempeuh aman kum 30 val sung mawhna khat zong nei lo-in ah aman ah na zo bek tham loin ei tangin ah, ei sih tangin ah amah hong si-in ah mawhna thaman in sihna hi cih pen aman hong thuaksak a, en tua Jesu sihna pen kei ading hi, Jesu pen Pasian tuuno hi, Pasian Tapa hi, kei tangin ah si hi ci-a ama sepna tungah i kingak takteh tua pen hotkhiatna ahi ve. Tel diam, hotkhiatna. Ahi hang i buaipih mahmah pen bang hiam cih leh crusade kibawl leh, camp kibawl leh, a lian giat le kua tawh, a neu giat le kua tawh khawl denin a neu 10na kisim lo a, a neu 10na bang ci, for ci a. Simkhawm lai ni, eite a hong bawlpa pen. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Tua ahih manin ah hih a neu 9 le 10 pen for cih maw? A Greek pau in ah gar ci-in ah hih pen because a hanga a gentohna hi. Tua hangin ah ei sep kilkel loh hotkhiatna pen hehpihna hangin ah upna tawh i ngah khitteh maban om maw om lo? Om, na gete kia cu guai, gunkhawm khen khit ah khua om lai ci zen hi ve aw. He, tua dan mah ci aw guai, hotkhiatna khit ciang na ci aw. Maban om lai ci zen hi ve aw. He, tua pen thupi mahmah, en hehpihna hanga hotkhiatna i cih pen en i theih pen bang bek, hotkhiatna hehpihna bek thei hi lawmlawm hi ve guai. Tua hanga gamtat hoihna kigen leh thukham a ciah kik, no bang thukham hi dek suai lo. Hih level ciangah maw, na hoih man hi lo, i hoih man hi lo, i sepzawh man hi lo, tua level ahi ve. Tua pen bang kicing zui vawleh, hehpihna level 1. Hotkhiatna hehpihna. Ei sep kul kiuhkeuh lo. Topa Jesu sepsa tungah za ah za kinga. Tua khit takteh nang na kha pen hing maw hing lo? Hing ahi ve. Naungek, kha naungek. Tua pana bang ci hiam cih leh hehpihna level 2 hong ci vawleh hehpihna tawh. Pasian deih loh teng hong nialsak. Pasian deihna banga hong semsak, hong nungtasak. Hehpihna. He, tua pen level 2. A masa penah i hoih a i hoih kei zong Jesu in hong it, Jesu in hong tan, Jesu in ah ei a ding hong si. Hehpihna level 2 takteh bang ci ta hiam cih leh teaching grace. Tua hehpihna in hong honkhia bek hi lo-in ah Pasian deih loh teng no ciang nialsak. Pasian deih banga hei cia hong gamtasak hehpihna. Tua om ahi ve. Tua pen ka phuah tawm hi na om uh a, ahih kei leh Lai Siangtho sungah om hi na om uh a. Tawm min ci si ua ke. Hih pa phuah tawm dan hi ua ci. Phuah tawm hi lo hi, phuah tawm hi lo hi. Ok, simkhawm te maw le guai tun. Tun sanctifying grace. Titu maw, dente level 3 nong kahto dih manin a maw. Ei a a kilim gen mahmah pen hotkhiatna i cih takteh hih khat bek kisa kha in ah. Tua na hi lo. Jesu Khazih pen ei a dingin ah hong puah, hong zun hehpihna. Simkhawm ni le guai, bang hang hiam cih leh maw, Titu a lian 2 a neu 11 pan 14 ah hehpihna level 2 na gen khatna, 11na hotkhiatna hehpihna, 12, 13, 14 ah pen hong siangthosak hehpihna. Simkhawm ni le. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh in hotkhiatna a ngah theih nadingun Pasian in ama hehpihna hong lak khin zo hi. Eite in i lamet a lian Pasian le eite hong hon Jesu Khrist a vangliatna hong kilat kik ding hun ngakin i om laitakin i biakna tawh a kituak lo thute le leitung nate deihna phiat in. Ok, leitung nate bangci deih ta? Phiat in maw, nial in a cihna maw, a Greek pau ah, tua khit takteh a ban. Lungsim hihithiat in om in, thutang in hih leitungah Pasian deihna bangin i nuntak nadingin tua hehpihna thu in eite hong hilh hi. Tua hehpihna Jesu Khazih mah in ah i nuntak nadingah hong hilh ahi ve. A Mangpau in ah en pak leng. It a cih takteh, the grace of God teaches us to say no to ungodliness and worldly passions. Pasian deih loh teng bang cisak? No ci kawikawi. No hong cisak pen tua hehpihna ahi ve. Ahi hang en tua hehpihna hih dong gen to lo i cianga, en bang bek ka mawhmawh hang cih ciang, tua pen saving grace, Pasian in hong it. Nihna bangci, Pasian deih loh teng bangci ding? No. Maw. Lungtomna bangci ding? No. Mawhmaisak lohna? No. Tua mah bangah Pasian deihna, itna, lungdamna, lungduaina bangci ding? Yes. A tua ci dingah a dangin hong hilh lo, tua hehpihna mah in hong hilh. Hong zui le hehpihna tawh charis. A Greek pau ah charis. Hong honkhiat zong hehpihna. I hoih nangah hong puah zong hehpihna. Ahi hang tu laitakin ah ei mi sungah kilim gen mahmah bang ciang? Hong honkhia hehpihna ciang. Hih nihna pen, Titu pen Lai Siangtho sungah om maw om lo? Om ahi ve. Lai Siangtho in bangci? Pasian i deihna tawh kituak lo khempeuh pen bangci ding? No ci-a hong nialsak hi ci ngiat. Tua pen ei i nuntakna sungah maw. Tua hi cianga pawlkhat in ci e, pawlkhat in no hehpihna ultungsak lua in, he ci mawk e, hehpihna ultungsak hi lo. Hehpihna level 1 bek na let leh mawhna pen nial lo ding. Tua hangah Topa Jesu in bangci, kei hong zui nuam peuhmah amah le amah bangci ding? Kinial hen a cih pen hih hehpihna level 2 ah Jesu tawh kalsuan ta ding na hih ciang bangci, nang i khensat nang deih e. Nial, nial khat a om ning kisam e. Tel diam? He, tun gentehna na ci ni. Pa Thang maw. He. Ina, innkuanpihnu min pen? He. Ok, Nu Cing. Ok, ding ni. Nu Cing, bang maw? Ok. Ok, Nu Cing, ci ni. Tua leh, Pa Thang ina, nasepna khat a om ning ci ni maw, na sem ning ci ni, koi a sem ci pong ni ta. He, Taisan ah maw. He, ahi zong, Amazon ah ahi zong ina, Nissan ahi zong sem ning ci pong ni. A sepna ah, nungakte na vak khawm ni ci leh, yes, vive na ci den leh. He, Nu Cing tungah maw, Nu Cing it i ci thei dia? Ci thei lo dia ve. Tua ciang bangci, nungak dangten, Pa Thang nang pen, na i ci hangin ah, ni awng bang ve tawh. Menta ni awng bang ve tawh, hoih ve tawh, a ci phial zaw bangci. Aman, no. Hi lian ai maw, paikhawm ni. Tua ciangah, nungak dangte a nialna pen, bang a cihna, Nu Cing aw. Nu Cing aw, I love you. Tua cihna hi lel, i tel dia. Cing no aw, mate. Cing no aw, mate. Hong ngai ing cici pong dingin bangci. Hiah, a nasepna khawng a numei khempeuh tawh va kithuah leh. No a cih om kei leh. Nu Cing a itna om dia? Om lo. Hehpihna tawh zui leh, mawhna le Satan, no, na nialna in, Jesu aw, hong it ing, Kei nang a ka hi hi, na cihna ahi hi. Topa pahtawi le guai. Nu Cing zong maitai ta sam ei. In, thupi mahmah ve tua pen bang hangah hih level 2 kisam hiam cih leh mawhna no na cih ngamte bek Pasian Jesu aw nang kong teel hi na cihna hi ta hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi a. Tun gentehna na hi a, Siama Niang in ah a nasepna khawngah mate, tangvalte khawng na hopihpih dingin ah inn tun tak ciang bang ci, U Khup aw nangmah ci mawk le bang ci dei ta. Ei, i bel piang kei hi mawk e. Ahi hanga a nasepna khawng bang ci ding, nungak kisat in, no, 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 ci ding ah, ka khutbuh en sin aw. A cih lianna pen ka laisai Pa Khup in ah ong it ei. Tua ciangah hehpihna level 1 kia om a, ka mawhmawh hang Jesu ka it hi cih bang om thei dia? Om thei lo. Hehpihna tawh zui vua leh Jesu in ah galte ka hih laitak, mawhnei ka hih laitak, ka hoih loh pen laitak nangawnin ong it a, a sisan tawh ong tankhia hi. Tu-in mawhna ukna le Satan khut sung pan ka suakta ta a, mawhna i zolnate no ci-in ka nial ta hi. A hangin ong nei, ong it Jesu bek i zat dingin ka khuak ka phal hi. Ka lungsim Jesu zat ding hi. Mawhna zat ding hi lo hi. Hehpihna hang ahi hi. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi maw. Hih hehpihna in mawhna sung omsak lo zaw bang ci, mawhna ong nialsak. Siangtho cih takte kituam koih e ve. Dena Pa Thang pen Nu Cing a dinga bang ci, siangtho a hang bang, Nu Cing a ding bek hing ci lian ahih ciang tua pen siangtho. Tua mah bangin ah ei zong Jesu a dingin siangtho cih pen kituam koih cihna maw. I tel diam? Hehpihna level 1 a pen bang, hotkhiatna. Hehpihna level 2 a pen bang, ong siangthosak hehpihna. Hehpihna tawh zui vua leh hotkhiatna, hehpihna banah hong siangthosak hehpihna a cih zong Lai Siangtho in hong hilh hi. I tel diam? Tua hi leh hotkhiatna, hehpihna le ong siangthosak hehpihna kilehbulh maw, ahih kei leh hotkhiatna khit i maban hi zaw? Khut beng Topa khat vei lai. Hotkhiatna khit i maban in ah bang, sianthona hehpihna. Tua sianthona zong nang kian a sem didek suai lo. Na sunga om Kha Siangtho in ah ong nialpih ding, Jesu deih banga ong nuntakpih ding. Tua hangin ah Jesu i sepna pen hotkhiatna bekah a khawl hi dek lo. Bang hanga nang teel tektek ding deih? Nang Jesu it pen ing ci-a nang khensatna Topan deih e. I pianthak khit teh robot ci-in ah set zoh banga a dang mawhna bawl thei lo dingin Topan hong bawl nuam le kingah ahi ve. Ahi hang aman tua deih lo. Nang khensat tangtang dingah Adam le Eva nangawn mawhna mate, Satan thu mang zaw maw, kei thu mang zaw maw a ci Pasian in tuni-in ah nang kiang pan a lamen Pasian hi. Level 1 bang, hotkhiatna, hehpihna. Level 2 bang, siangtho hehpihna. Siangtho cih takte kua dia kituam koih? Jesu a dinga kituam koih. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding hi a. Gen lai vo, tua banah a dang om lai hi. Gunkhawm khen khit ah bang ai ta, khua om lai ci zen hi vo. A cih dan a, hotkhiatna hehpihna banah hehpihna kal nihna a om lai hi zen ve aw. Amen. En pen tua kitukalhsa lian hi cianga nial dih cih lian le, ei, no thukham maw, hi dek suai lo. Hehpihna level nihna tel tua ciang tung cihna. Tua leh ka mawhmawh hang Pasian hehpihna kicing lel hi a cite pen hehpihna level bangzah? One. Hehpihna a bulphuh lua hi lo zaw in bang ci? Hehpihna one bek a tel. Na gete cio guai. Hehpihna level 1 pan level 2 a kalsuan ta ni. Jesu adingin kituam koih ni. Na kituam koih ni ni pen Kha Siangtho in ah hong luah ni pah hi. Hih tawh tawp maw? Tawp lo. Tun a thumna le i thukhupna nang. Hi lai zen e guai. Khat zong tel zo kha nge, khawl ta le lo sia ci teng khut lam. Ok, tua le. Tua le. Bang ai ta, hehpihna level 1 pen bang? Hotkhiatna, tua hoih kul maw? Kul lo, Jesu i sepsa tawh kinga. Nambat nihna, Jesu na sungah hong teng. Tuate Kha Siangtho zong na sungah hong teng ahih ciangin nang nial zawhna tham ta. Jesu in ah mawhna le Satan khut sung pan hong honkhia ta ahih ciangin nang bangci, nang Pasian gam mi ta na hih ciangin Satan i cihte nial khuan om ta e, bang hang piangthak khin. I tel diam guai? Tun a thumna hong zui vua leh. Hong hanciamsak hehpihna. Tua bang om maw? Ci khat om ne maw? Ai a guai. Tun tua sim ding hi hang maw? Hong hanciamsak napi in ah bangci, hong kisialsak lo. A hang bang, hehpihna e. Maw, Topa ding sep cih taka sem, a hang bangci, kisemsak lo. Topa ding piak cih taka piakhia, a hang kipiakhiasak lo. Topa ding a thu deih taka ngen, a hang a ngen lote ci ek ek tuan lo. I tel diam? Tua pen hehpihna hang hi ci maw tua. Nambat thumna pen serving grace, ahih kei leh empowering grace ci. Tua tawh khum ding hi a. Tua leh sim to ni maw leh. Dena pen a bangci lai hiam cih leh tua hehpihna hangin ah a nuai-a sim lai pak ni mate. Hih 12, 13 khit takteh hih takah bang om hiam cih leh tua hehpihna hangin ah ei pen 14na maw, ei pau in ang sim, Mangpau in sim pak leng. Eager to do what is good, ci zete. A hoih mahmah. Topa i nasep ding pen ei a lawp ngiatte ci maw. Tun hehpihna level 3 ah pen bang hiam cih leh Topa adingin ah hong semsak hehpihna. Simkhawm ni maw le. 10na pan sim pah ni maw le. Tua bang hi ta se le a cihna maw. Kuana sim nawn kei ni na. Khat, nih, thum. Tua bang hi ta se le Pasian hehpihna tawh tua ciangah ka om a, kei tungah a hong piak ama hehpihna a mawkna suak lo hi. Sawltak dangte khempeuh sangin bang ci ta, na nakpi takin ka sem zawsop hi. Tua ka sep zawhna pen keima hatna hang hi loin Pasian hong hehpihna hang ahi hi. Tua leh tua hehpihna in thadahsak maw, semsak? Semsak. Amen. Tua hehpihna in ah piakhiasak. Tua hehpihna in ah semsak. Tua hehpihna in ah nungtasak. Ahi hang kisial maw, kisial lo? Kisial lo. Tua hehpihna in ah thu ngen zosak. Tua hehpihna hangah Pasian adingah a semsak hehpihna. Tua leh hih takah hehpihna in ah bangmah sem lo a ngahsak maw, ahih kei leh Pasian ading semsak zaw? Semsak zaw. Tua leh hahkatna, hanciamna, mate hih takah bangci, na nakpi takin ka sem zawsop hi. No, ci ve. I work harder than all of them. Hanciam taka semsak maw. ZIV ahi zong ZSV na a om hia guai. Phone pan ahi zong en pak dih uh guai. Hih pen thupi mahmah. Hehpihna le hanciamna kilehbulh lo maw. Ahi hang hehpihna le earning, ka thalawh hi na cih leh bel hehpihna tawh kilehbulh. Ahi hangah hehpihna in ah Pasian adingin ah hong semsak hi, hong hanciamsak hi na cih leh tua pen biblical Lai Siangtho kituak. Ahi hang hih ka sep manin tua ngah ing na cih leh tua pen a man lo maw, bang hang hiam cih leh hehpihna sungah om lo. ZSV le ZIV i mu hia guai. Na phone te zong en thei. Ok, Pa Thang in maw. Bang ai ta? ZSV maw. Ok, mai na pia vo guai, mai na pia vo. Hih thupi mahmah hi, version khat bek hi lo maw. En pen hehpihna pen tu hithiat dingin ngah ngah ding cih bang e, na hi lo. Pasian adingah hehpihna maw. Hih pen a kilehbulh tawh kibang napi in, a dang khat maw. Zing ciangin ah, gen pak lai ning maw, cawng ia. Zing ciangin ah a kibuaipih mahmah hi. Lai Siangtho in, note pen sila hi nawn lo. Ci e. Ahi hangah sawltak Paul te, James ten, kei Khazih sila ci kawikawi e. Tua le bang hi ding? Tua hi ciah Topa Jesu pen en bang level ah a vek a, a kilehbulh tawh kibang teng, a taktak a kilehbulh hi lo zaw in bang ci, i bulh dan ding a thei lo. Dena siate nupa in bang ci ta, Amazon ah sabuai vaikhak in tan loh dingpi teng bang ci, tan gawp in a kizat theih loh dan a, en zong hehpihna tan gawp in a bang ci ta, zang thei nawn lo. Tun hehpihna pen Lai Siangtho sungah bulh ding man a bukim nuntakna i cih pen tuni a kikhawm mimal kim tawh tung ngiat ding hi. Khutbetna tawh la ziahziah ding hi a, Jesu min tawh upna tawh. Ok, tuna Pasian kammal. Muak ni. Ahi zongin Pasian hong hehpihna thupha hangin ka hihna bangbangin ka hi a, kei tungah ama hehpihna thupha a mawkna a suak kei hi. Tua tham loin sawltak dang khempeuh sangin na ka nak sep zaw hi. Na bang ci ta? Ka nak sep zaw hi, khatvei lai bang ci ta? Ka nak sep zaw hi. Tuate bang. Ahi zongin a sem taktak kei hi loin kei hong ompih Pasian hehpihna thupha in a sem ahi hi. Tua hehpihna nei ahih cianga, tua hehpihna in bang ci? Na nakpi taka semsak, hanciamsak. Ahi hang kisial maw, kisial lo? Kisial lo. Khutbet Topa pahtawi ziahziah ding hi hang maw? ZIV om lai hia, om nawn lo? Om mai. A om lai e, ka la sai na siai guai. ZIV zong en lai ni leh. A hangin sawltakpite lakah kei a neu pen ka hi a, Pasian pawlpi bawlsia ka hih manin sawltak, oh, sorry, ka simna khial ka hi a leh. Sawmna he. Sawmna ding e. Ahi hangin Pasian hehpihna hangin ka hih bangbang ka hi a, kei tungah ama hehpihna a mawkna in a bei kei hi. A bei kei takpi hi. Amaute khempeuh sangin na ka nak sep zaw a, tua nangawn kei sep hi loin kei tawh omkhawm Pasian hehpihna sep ahi. Amen. Tua hehpihna in bang ci ta? Thadahsak maw, semsak? Semsak. Mawk sepsak maw? Nakpi taka bang ci? Sem. Ahi hang kisemsak maw, kisemsak lo? Kisemsak lo. Hi mawk ahi ve. Tua hi cianga biakinn sung khawng tansia hi bawl le zong bang ci? Hih tuithawlte mahmah a dawnten, hih pa le amau khut nei lo hiam ci kawma sem loin bang ci? Lungdam ei cih kawmsa na nak sep mahmah ahi hanga bang ci? Hang kawm lo. I tel diam? An huan kiseh le zong bang ci ta? Ei teng bekbek hong kiseh ci, ci hia? Ci lo, nak sep mahmah ahi hang kisemsak maw, kisemsak lo? Kisemsak lo. Tua le tua tawh kisai inah illustration ci-in na en pah ni maw? Tua le hehpihna pen hotkhiatna na ut bangbangin na om hang Jesu in hong it hi cih ciang tawh khawl hia? Khawl lo. A nihna hehpihna bang ahi ta? Level 2 ah hong siangthosak hehpihna. A thumna bang? Hong hanciamsak hehpihna. Tua hanciamsak pen kua? Tua Pasian hehpihna in hanciamsak maw? Khat bek, khat bek hi. Khat bek, khat bek. Ok, ok. Pa Thang pai le, Pa Thang. Ya, ng tun la. Pa Pau. Pa Pek zong om hia, Pa Pau le Pa Pek. Ok, ng pai dih la. Tu ding e nang. Ready maw? No pen a gei ah ding ding. Amah pen na boss. No tegel pen amah sila nasem. Na zau ke lian e, ok. Ok, no tegel. Boss te gei ah khut ip sawk lo dia khoi se. Na boss pa mai en ding. En ding maw? Mai ready maw? Ok. Vekpin simkhawm ni maw guai? Hih hehpihna level thum tawh kalsuante nuntakna tawm en pak ni. Hih pen ei mi sungah a telhak kisa mahmah khat hi. Simkhawm dih ni, note khatpeuh in maw? Khat, nih, thum. Note khatpeuh in na lo uh hong khawhsak ahi a, na tuh uh a hong cinsak ahi zongin, nasem khat nei le uh cin, inn ah a hong tun ciangin, hong pai inla, na an ne pah in, na ci uh hiam? Ok. Tua leh hiah a boss pa maw? A boss pa ci ni. Zawa le Nila pen no gel pen nasem na ve maw? Amau tegel in a boss pa i bang teng hisak? Nasem. Bang sem? Sun thapai bang hi? Lo kho. Lo kho khit teh bang? Ngancing. Ngancing maw? Lo kho khit teh bang hi lai? Ngancin sak lai. Sun thapai kua ding? Boss maw? Boss Si Gin Thang a ding. Mai ta boss pa min Si Gin Thang maw? Si Gin Thang a ding. Pa Thang mai lo mate. Pa Thang a minpi pen Si Gin Thang hi a taktak maw? No a thei lo hi zaw. Si Gin Thang a ding cinsak maw? Ok, Si Gin Thang a ding. Kuate ta sem pen? Nasem. Nasemte ci ni maw? Ok, nasem tegel. Ya, Zawa le Puya nasem ci ni maw? No gel. Hua lamte nong mu nuam vua nasem. Ok. Zingsang pan sun dong nitak dong bang sem? No. Lo kho. Ngancing. Kua ding? Si Gin Thang a ding. Si Gin Thang pen nang a ding kua? Ka boss. Ka boss. Ok. Tua leh tuna hong ciah ahi ve maw? Hong ciah takteh inn ah hong ciah ciang a boss pan, hong pai vo, hong pai vo, an ne ni ei. Ne pah vo, a ci hiam ci. Kilawm sam dia ama ding sem ci leng, an ne uh ci, a ci bek ding, kilawm a ci leng khut lam. Kilawm a sa teng khut lam. Min na gan hong cinsak ding, na inn hong huh ding, tua pen an ne uh na ci ding, kilawm maw, kilawm lo? Kilawm maw hi takah, hong pai inla, na an ne pah in, na ci uh bang ci ta, na ci uh hiam ci a dong ahi ve. Simkhawm ni ei. Na ci kei uh hi. Na so, khia lian na ci, na ci kei uh hi. Tate bang hi lai ta. Ama kiangah, nitak an ding hong bawl inla, na puansilh in, ka an nek sung teng hong vil in, ka man khit ciang na ne thei ding hi, na ci zaw uh hi. Hi lai ve. Tun, Puya le Zawa, no sun thapai kua ding na sem? Ngancing. Ngancing kua ding? Si Gin Thang a ding. Ok, kua ding lo kho? Si Gin Thang a ding. Hong tun liante ciau le dang. Zawa le Puya. No nasep. No nasep man maw? Yes. Man ta. No, nang bang ciang sem na, bang teng zo na? Na lo khawhna. Nong gen khempeuh. Ok. Ok. Tun na puan uh laih unla, kisil unla. Tua ciangin ah ka an ding bawl. Ka an nek sung. Maizap tong zap. Hi lai. Ok. A kua pen in an ne masa? A boss, a sem lo inn ngak pen in an ne masa. Kuan an huan? A nasemte nuan. Nupite khut lam ve ua le, inn ngak nupite. Tua pen ka Lai Siangtho deih hi ci, na suan unla, na suang lian unla. Nisa nasemte pawl tun liante an huan. Ka an nek sung maizap tong zap. Ok. Tun a nasem sun thapai a buai kua le kua? Zawa le Puya ahi ve. Tun kua an ding bawl lai ding? Si Gin Thang a ding. Tua pen Si Gin Thang in na nasepna puan uh tua deih hia? Deih lo. Bang hi lai ding? Kisil phot ding. A an nek sung bang ci ding? Ngak vil ding. Vil ding in bang ci ding? Zap ding. Ok. Tun an pia ci ni maw? Na zap vua le, na zap hi thet vua le. Na niu na, zap ta. Ok. Tun a ban en lai ni maw? Na sia. Ok. Tua khit teh bang ci ta, sim ma, sim lai ni. Tua bangin a sawl teng a sep hangin a nasempa tungah ka nuam mahmah hi, ci tuan lo hi. Hi lai ve. Lungdam na ci hia? Ci lo lai. Tua leh no hiah Zawa le Puya hi leu cin, tua takah na na sem nuam lai dih uh hia? Sem nuam nawn lo dih ve. Ka sungin zo kei ci ding na hi guai. A boss pan lungdam a ci hia? Ci lo hi lai ve. Hihte in sep cih takah sem in Lungdam la ngah lo hi lai maw. A yang a sep cih taka sem hi maw. Sia Thawng Lam nang hi lecin bang na ci ding a? Dawngsak kei ni amah bel. Nungkalin mi tampi sukhin in ah. Ok, tu-in a van sim lai ni le guai. Tua mah bangin maw. Tua mah bangin. Simkhawm ni. Note in zong hong kisawl teng na sep khit uh ciangin nasem mawkmawkte mah i hi a, i tavuan teng bek mah a sem khin i hi hi, na ci uh hi, ci-in a dawng hi. A boss pan lungdam ko loin kuan lungdam ko zaw? A nasemte in. Ko pen unworthy servants. Zia le, na ni un maw. Ko pen nang nasem ding nangawn a a kilawm lote hi ung. Nang ading ka sep khak uh lungdam mahmah ung. Tua pen hehpihna level thum ahi ve. A hang bang hiam cih leh, a boss pan ah amau tegel i loh zawh gei loh ding dollar maw, 1 billion bang ci ni maw, million tampi tak pen na lohsak khinkhian khin ahih cianga, hihte in maw, Puia le Zaua in ama a a sep ciangciang pen bangci gim a kisa uh hia? Gim kisa lo ahi ve. A hang bang, a pu uh ama tungah hoih lo khin ahih ciang khantawn ka loh zawh loh ding, kei tungah hoihna hong nei khin a cih takte bangci, aman, mate, Zaua le Puia in a boss pa ding a sep khak uh pen lungdam cih taka lungdam, sep cih taka semin gim a kisa uh hia? Gim kisa maw, gim kisa lo? Kisa lo. Bang hang? Lungdam lua. Hi mawk ahi, a boss pa tungah lungdam lua. I tel diam? Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah hih pen ka mawk lak hi lo, Luka lian 17 pana ka lak, i tel diam? He, tua ka lakte khempeuh pen mundang mana hi dek suai lo. Hehpihna a tel taktak tenah maw, tua zah donga sem nuam ci leng mawhna khat taisan ding leltak haksa sa lai dia? Haksa sa nawn lo, hong siangthosak. Ahi hang tua hehpihna tel taktak loten ka mawhmawh hang Pasian in hong it lel cih pen man napi in hehpihna level 1. Hehpihna level 2 ten bangci, kei mawhna hanga Jesu kithat ahih manin hih mawhna pen bawl nawn lo ding hing, Jesu it zaw hing. Nambat thumna ah Zawate lawmta bang, Zawa le Puia bangin ah, hia guai, Zawa minpi na bang hi ta? Lalthan Zawa. Puia min bang hi ta? Thanro Puia ci ni. A min na lot ngah kei om phamawh kei, tua hehpihna tel le cin pha zo zo maw. Ok. Pawlkhat bangin a min haksa luat ci maw, tua a min bel hi phuah thawm pak hiam maw. A tua ten a Lai Siangtho mun lot ngah le Lalthan na ci ci mawk in. Tua hi lo, a thupi zaw bang hiam cih leh, a thupi zaw bang hiam cih leh, amau tegel in ah a pu amau tungah hoih lua ahih ciangah a pu tung pana phatna ahi zong min phatna lamen loin a pu a ding a sep khak uh. Tuni-in ah tua hehpihna i tel le maw, min keng tua cihcih pen om lo ding. Tua leh hih missionary khum tawh khum ni maw. Tuni amau tegel a min kilaih ta. Hih pen John Doba. Hih khat pen David Nitzman ci-in ah, The Story of Two Early Moravian Missionaries ci-in ah. Hihte pen bang ci hiam cih leh, these men became burdened to reach the inhabitants of an island known as Saint Thomas. Maw, Saint Thomas a kici mun. Nidang a bel tua kici nai lo maw. Tua takah hong piangthak uh amau tegel pen. Tua dan hi lo, amau i khangno lai suak ve maw. Khangno lai. Tha zong hat mahmah, six pack nei. Six pack maw, a gil uh cial. Zong hat, Pasian thu zong um. Lungdam lua mahmah uh i cia bang ci hiam cih leh. Lawm aw. David aw. Ei tegel. Tuikulh khatah Pasian thu na ngen, va ngen ni. Tua takah mi tampi om hi. Tua a gennopna tuikulh uh bang hi vet se hiam cih leh, tua takah sila vive om e. Ahi hangah tua sila ten to nei in ah, tua ten ah, ei, ko kiang nong pai ding uh leh, hi lian ahi ve. Hei, John Doba le David Nitzman, ko kiang nong pai ding uh leh, missionary dan nang pai thei lo. Sila nong kizuak uh kul ding. No zong sun thapai na sem ding. Hong kideih kei leng kisat ding. Tua khit takteh hong kikhelbawl thei lai ding. Na kizoh uh leh hong pai sila dinga. Ngaihsun hi tai ve. Missionary le pai hi lo, sila dinga pai. Sila dinga pai dih ta. Sila na hih leh bek tua silate kiangah bangci ding Pasian thu? Gen thei. Gen thei. Tua hi ciangah tun John Doba le David Nitschmann in hong kikum ta. John aw. Ei tungah. Ei tungah. I Topa. I Topa. Hong hoih mahmah in. Hong hoih mahmah in. Vanto khom nusia in. Vanto khom nusia in. Nasem bangin. Nasem bangin. Sila bangin. Sila bangin. Ei tangin. Ei tangin. Singlamteh tungah. Singlamteh tungah. Hong thuak khin ahih manin. Hong thuak khin ahih manin. Ei zong. Ei zong. Tuni-in. Tuni-in. Ama adingin. Ama adingin. Sila in kizuak ni. Sila in kizuak ni. Tua hi leh. Tua hi leh. Tuikulh a ten. Tuikulh a ten. Pasian thu. Hong thei ding uh a. Hong thei ding uh a. I boss ahi. I boss ahi. Jesu hong sang ding. Jesu hong sang ding uh hi. Tua ciang amau tegel bang hong kizuak ta. Sila ding hong kizuak ta. Sila i ciang bang hi ta. A khut uh. Kihen hi ta, kipaipih lengleng hi ta. A kipaipih takteh bang ci hiam cih leh. Hih mun san takah maw. Bang om hiam cih leh hih takah. Tua laitakin a om laitakin ah John Doba in ah tembaw tawh kipaipih dih ta. Hong kipaipih takteh a khut hong lam sangin ah ei leng bang ci ta. Lawm aw, khasia kei o bang ci ding vantungah. I thaman ding hi ei ci kha dih ve maw. Ahi hang amau na ci lo. May the lamb that was slain receive reward of his suffering. A kigotu no in. Ama thuakna hangin. Ama thuakna hangin. Pahtawina. Pahtawina. Ngah ta hen. Ngah ta hen. Sem napi in ah pahtawina pen kua pia uh? Jesu bekin ngah hen. Tua pen hehpihna level thum dongah tua ding na hi hi. En tawm sem pian, i min kilo kei le bang ci. Mai kum kitel kik te bel keng seh nawn kei uh. Del diam. Ahi hang amau tua lungsim a nei a. Nei lo. Tua leh amau bang dinga sila kizuak ngam. Bang na tel lua uh. Hehpihna level khat ahi. Jesu zawnna hanga hau zo cih ciang bek a na om lo. Jesu in ah kei a dingin hong kipia khin ahih manin ah Pasian deih loh teng nialin nungta amau a ding bek hi lo. A thumna ah hong hanciamsak hehpihna. Jesu in a nuntakna hong pia ahih leh ei zong tua hehpihna mah in ci-in ah tua hehpihna level thum ten Jesu a ding sem maw sem lo? Pahtawina kuan ngah dinga lamen den? Jesu in. Hihte dan pawl pawlpi sungah om leh a khasia dih uh hia? Khasia ding maw, khasia lo ding? Khasia lo ding. Mite in hong phawk loh hang ci om lo. A mitsuan uh pen a to Jesu hi den hi. Khutbetna pia ni guai. Lungdam hang ei, Topa'n thupha hong pia hen uh. Na sem mahmah ei, tua leh. Tuni-in ah i gen thak ah bang hiam cih leh, dena i gen mah bangin ah hehpihna, mate, hehpihna level thum ah na tel leh na nuntakna sungah bang hi ding hiam cih leh, Topa deih loh teng nial ding cihna. Topa deih bangin ah semin, denin ah i gengen ahi. Dorcas te a dang hi tuan lo. Amau zong nambat khatna bang Jesu banga na sang, Honpa a na sang, hotkhiatna, hehpihna. Nihna ah Jesu nungzui, Jesu nungzui cih khit nungsang, Jesu deih loh teng nialin Jesu zui a. A thumna ah Jesu itna ka lahna, ka om omna munah thupha suak ning ci-in ah tua hehpihna level 3 hi. I vekpi-in ah dingto ni. Tuni-in ah John Doba te zong ei baubau hi. Amau a dingin ah Jesu Khazih sisan tam kibaw zaw tuan lo hi. Dorcas a dingin ah Jesu tuam sih lo a, amah in ah Jesu tuam it na hi hi. Tuni-in ah Pasian in kei hong tuam it special cih ki-ut tek a, ahi hangin bang ki-ut lo hiam cih leh, Jesu a dingin kei kituam koih khe ning cih om lo hi. I vekpi in a mitsi ni. Tua leh tuni-in ah i nuntakna sungah Jesu Khazih Gumpa Honpa in ah si khin hi. Kei mawhna tangin Jesu si hi, ci-a sang khempeuh khut lam dih ni. I vekpi in a khia kik ni, lungdam. Tuni-in ah level a sang zaw in ah ki-apna nei ding hang a, Jesu kei tangin ah si-in, mawhnei ka hih laitak nangawn in ah itna hong it bek tham loin tu-in ah mawhna le Satan khut sung pan hon khia khin a, Titu a lian 2 sungah a gen ahi, Pasian deih loh khempeuh no ci-in ah ka nial ding a, Pasian deih bangin ah ka nungta ding hi. Kha Siangtho in kei hong panpih ta hen, ci-a level 2 ah kah nuam teng khut lamto dih ni. Praise the Lord. Na khia kik un. Tua bek tham loin ah, den-in ah Luka sunga nasemte mah bangin Jesu in hong sepsakna lian mahmah ahih bangin sawltak Paul in Korintu masa lian 15 neu 10 ah, tua hehpihna in ah Pasian ading hanciamsak hi a cih mah bangin Topa, John Doba-te, David Nitzman-te bangin nangma adingin ah kei hong zang in. Tuni-in ah Dorcas-te mah bangin, Barnabas-te bangin ah hehpihna level thum dong, hotkhiatna hehpihna, hong siangthosak hehpihna, Pasian adingin ah hong semsak hehpihna, hangin ah pahtawina, nang bekin ah tangta in tua hehpihna thum dong ah hong nungtasak in a ci teng khut lam dih ni. Topa lungdam ung, tuni-in ah hih khutte na mu a, nidangin ahih leh hehpihna le hanciamna a kihuak ka sa uh a, hi lo zaw in nangma hehpihna ka tel zahzah un ah nangma i adingin nungta nuam, tuni-in ah Dorcas-te, Barnabas-te, David Nitzba-te le Luka lian 17 a nasemte mah bangin ah tuni-in ah hih khut a lam lungtang, khut a lam nuntakna, mimal, innkuan thupha hong piaksak ngiat ta in. Satan cih khempeuh no ci-in ah mawhna le zongsatna hong lak Jesu min tawh ka nial uh hi. Nangma sungah a thakin ah Topa nungta in, kote paipaina Jesu Khazih minthang ta hen. Aw, a khasia hi nawn loin, aw, ka mitkha un ah Jesu ka boss uh, ka kumpi uh, ka Topa uh le ko tungah hong hoih den tua hehpihna Pasian in, hehpihna level 1 ahi hotkhiatna hehpihna, hehpihna level 2 ahi Jesu ading kituam koih in, mawhna le Satan no ci-in ah Pasian adingin ah kalsuanna, hehpihna level 3 Jesu adingin ah, aw, nuntaknate, mimal kim tungah tua hehpihna level 3, tua tek a kilehbulh hi peuhmah lo a, kal thum dong a suanto den ding, nisimin tua tawh nungta dingin Kha Siangtho in thang pia inla, na minthanna hong kilangsak ta in. Topa Jesu min tawh thungen kong ki-ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei. Tua leh man dektak hang e maw. Topa in sem thei a cih pen maw, tua tawpna pen, la sa ni in maw, tua khit tak ciangin ah, thungetna tawh khum ni maw guai. Tua leh tuni tang kidong le e le, hong pai thei loten bang na ci ding uh a le. Bang sin na uh a cih takte bang hi ta. Siapa ciakciak pongmah hi ven, thei kha nge ci bang om dia. Om lo. Ok. Khut hong lam dih vua leh bang hi ding ahi ta. Ok, bang ahi ta, hotkhiatna, hehpihna, tua hi teh hong siangthosak hehpihna, tua hi teh hong semsak hehpihna, hong semsak napi in bang ci ahi ta, pahtawina pen kua ding? Jesu a ding. Tua tawh nungta leh nuam diam? Nuam in ci mate. Ina, tua dong a nungta thei dingin ah Topa in thupha hong pia ding maw. Lungdam ei leh worship team te le siate ap kei maw. Tuni ki-apna pen khantawn kimang hi ngiat ding maw. Khatvei kidong lai leh bang ci ding, tuni tak pen bang sin na uh hiam cih leh hehpihna level thum kal thum maw. Tu ciang ciang ei hehpihna koi ah i om a le? Khat ah, tuni a kipan bang ah thum ah nih le thum ah. Khut beng Topa pahtawi ziahziah ding guai. Hong zui ua leh Dorcas bangin Jesu nungzui-in a tawntungin a hoihin gamta-in mite a huh den. Ei lakah zong ki-om ahi ve. Om ahi ve. Om kai ve. Kong ni ei. Om nai ve. Khut beng Topa pahtawi ziahziah. bangin, Barnabas bangin, a tawntungin hoih in, a tawntungin hoih in, hoih mahmah, hoih mahmah, upna nei, upna nei, Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho tawh kidim, ei lakah zong, ei lakah zong, ki-om ahi ve, ki-om ahi ve, om ahi ve, om ahi ve, om kai ve, om kai ve. Tate bang, om nai ve. Amen. Khut beng Topa pahtawi ziazia. Tua leh Barnabas bang thei maw, bang thei lo? Bang thei maw? Zaw ni maw le? Ina a hot pian khat tawh khum zaw ni maw? Tua leh Barnabas hoih den maw, hoih den lo? Hoih den. Dorcas hoih den maw, hoih den lo? Hoih den. Kua hang? Jesu hang. Amau hehpihna level 1 bek maw? 2, 3. 2, 3. Amau hotkhiatna hehpihna, tua khit teh hong siangthosak hehpihna, hong hanciamsak, hong semsak hehpihna tawh kalsuan tak uh teh Jesu in puahcih tak ahih ciang, puahcih tak puah in ah, hoih maw, hoih lo? Hoih. Tua ahih manin Jesu sungah na khempeuh hoih maw, hoih lo? Hoih. Kicing maw, kicing lo? Kicing. Khut beng Topa pahtawi ziazia ni leh.